Tere! Mina olen Anneli ja ma olen siin Lilleoru aias. Ja tahtsingi näidata teile sellist liigirikkust ja erinevaid värve ja seda ilu, mis siin on. Ja sel aastal oleme otsustanud teha eksperimendi või alustada, ütleme, ma loodan, et nii jääbki. Et me niidame võimalikult vähe, võimalikult harva ja oleme üle vaadanud kogu oma territooriumi niitmise plaani. Ja eesmärk on ikkagi see, et hoida, säilitada ja taastada elurikkust ja ka vaadelda, mis on permakultuuris üks hästi olulisi põhimõtteid, et enne kui sa hakkad oma aias või kuskil alal üldse midagi tegema, siis sa vaatled, kuidas seal on, mis seal on, mis seal toimub, kes seal toimetavad, kes seal elavad. Ja soovimegi hoida siis oma siin alal sellist oaasi ja terviklikkust, et me saaksime siin kasvatada ka täisväärtuslikku toitu, nautida kogu seda keskkonda, mis siin on ja hoiame seda ja hoiame Eesti loodust.